No, primero las gárgaras y de ahí la aloe. Sí. Vas a hacer las gárgaras con la vitamina que acabo de tomar. ¿Todo? La mitad por lo menos, pero todo es... Que todo aquel que alguna vez ha logrado algo no sabía cómo iba. ¿Cómo así? Solo sabía que No, así. no hace falta saber cómo se va. La garganta es así, Sí. y dientes es Los así. dientes así, lavarse los dientes. Y da igual, pero atraerá la forma de hacerlo. La mayoría del tiempo no vemos las cosas que hemos solicitado y sentimos frustración, decepción y empezamos a tener dudas. La duda trae consigo una decepción. Sí, para que te moje aquí, ven. Aquí te está mojando, ven. Pero hay que reconocer Aquí te está mojando. y sustituirla por una sensación Esta parte te va a aliviar, esta parte se te va a aliviar por completo. Acá adentro y acá adentro. Y de ahí pasa por aquí la vitamina. Pasa por el timo. Tienes que sentirte bien. Está muy dulce, ¿no? Siéntete como Échale agua. una vez que llegue, pero siéntelo ahora. No, mejor así. Sí, ¿no? Haz 3 veces nomás, 3 veces, pero tiene que ser puro. Ven que son gárgaras, eso es para que te moje bien. Las amígdalas 3 veces y de ahí guardas para más tarde. Haces 3 veces y vas a ver cómo mañana en la mañana te hago un video para ver cómo amaneciste, ¿ya? Hoy día estamos miércoles 13 de junio del 2012. Y cuando tú entiendes el valor de lo hecho, ya puedes buscar la mejores. Y eso es este proceso creativo. Entonces, la ley de la atracción debe descubrir la práctica de la ley de la atracción. Consiste en averiguar qué te puede ayudar a generar la sensación de que ya lo tienes. Ve a tomar ese coche, ve a buscar esa casa, entra en la casa. Haz lo que haga falta para generar la sensación de que ya lo tienes y recuerda. Descansa un poquito, ahí lo Todo lo otro. que hagas para recordarla te va a ayudar a atraerla. Puede ser que Hola. despiertes y esté Yo ahí. tengo así, tengo como... Tienes rojo, tienes bien rojo. Esa es inflamación. Inflamación tienes. Por eso te va a servir también. Por eso estás tomando el aloe, el egoplan. El egoplan tiene puras hierbas medicinales. Puras hierbas, y es bien rico, ¿no? Pero sabe a puras hierbas. El egoplan. Y el egoplan, el Omniplus es para... Me inflamos. Es para la infección. Es para la infección de las vías respiratorias, de tus amígdalas, de tus, ¿cómo se llama hasta de tus fosas nasales. Por dentro, El aloe. el aloe es para desinflamar. El aloe Es para desinflamar desinflamar y desintoxicar y las vías desintoxicar. respiratorias. Igual es el egoplan. Ya la última vececita. Atrae a ti. Porque si formas una imagen de lo que quieres... Tú eres Jesús David Michiló Rojas. Tienes 7 años de edad, ¿no? Una realidad física que pasa por ti. Y eso obedece a una ley. Pero puedes ir desde California hasta suele presentarse que los siguientes metros aparecerán luego seguirá apareciendo y realmente al final todo eso te llevará al destino de aquello que quieres. Ya. ¿Ya lo pagaste? La gente suele preguntarse, ¿cuánto va a durar esto? Dime, ¿Cuánto tardará en manifestarse? Yo, ¿qué es lo que amo? dime. Pues no tengo ningún libro de reglas. Intento tardar 30 minutos, 3 días o 30. Aló. Creo que es ¿Aló? más cuestión de que puedas estar alineado con el propio universo. Aló.
El tamaño no es Dime. para el universo. No es más difícil atraer. Dime, hombre, dime. Algo que consideramos grande que algo que consideramos muy pequeño. Ah, ya, ya. El universo hace todo lo que hace sin el menor esfuerzo. La hierba no lucha por crecer, lo hace sin esfuerzo. Ya. Como parte de un gran plan. La clave es lo que tenemos en la mente, lo que nosotros proyectamos al decir. ¿Quién es el Jimmy? Tardará un tiempo. Es el Jonathan. ¿Qué ha pasado? Esas son Que reglas. la Carla daba luz acá en reto. ¿Allá son luz? Si tú proyectas que ya lo tienes, el universo Ya. responderá. A ver, Jesús. A algunos se les dan mejor las cosas pequeñas, así que a veces Dame tu nombre completo. pequeño, como una Jesús David Michelo Rojas. ¿Cuántos años tienes? 7. de que habla con un 7 viejo años. igual que hace tiempo. Estudias, ¿verdad? De una forma u otra, alguien Estás agripado, ¿verdad? Has estado con bastante fiebre. llamará o recibirá Sí. una carta suya. Ya, pero dime una cosa. ¿Has estado enfermito con la gripe, te ha dado fiebre? ¿Has ido al médico? Por primera vez en ¿Has ido al hospital? No, no me mueva la cabeza, sino contéstame sí o no. ¿Has ido al médico? No, ¿Has ido al hospital? no, ¿Has perdido el colegio? no. el otro 5% Ni has perdido el colegio, ni has ido al hospital, siempre es así. ni has ido donde un médico, pero las vitaminas de OmniLife, el agua del mar, te están mejorando, ¿verdad? Ya te sientes mejor que ayer y mañana vas a estar mejor que hoy día. Muchas personas se sienten ¿Entiendes? sujetas o apresadas. Gracias, Jesús. Esto es un aporte que tú haces para todos los niños. Ah, vas a tomar tu aloe. A ver, toma tu aloe. Toma tu aloe, a ver. Eso no es tu realidad actual. Pero voy a hacer mi tarea Actual comenzará a cambiar. Vas a hacer tus tareas. para ver. Ya, a ver, toma. Toma un poco, pues. Cuando quieres cambiar tus circunstancias, primero debes cambiar tu forma de pensar. Cada vez que Toma un poco para que se vea que tomas, que vas a tomar puro aloe. siempre estará ahí, A ver, muestra la botellita. teniendo una factura. Nunca esperas nada bueno. Te vas a tomar todo ese aloe. La mitad. A la mitad. Así todo, Pero primero en dos pero partes. un poco a poco. Claro, primero la mitad y en la noche te tomas la otra mitad. Después de las otras gárgaras que tienes que hacer. Tienes que hacer nuevamente de aquí en la noche gárgaras y te tomas la otra mitad del aloe, ¿ya? Y por eso parece, porque la ley de la atracción siempre es suficiente a tu Haz gárgaras, a ver, con el aloe solito, a ver, haz gárgaras. era un cheque. Muchas personas ven su situación y dicen, esto es lo que me corresponde. Pero no es verdad. Es lo que te corresponde. Si te fijas en tu situación actual, o que no tienes la relación que te gustaría, o que de salud no andas muy bien, eso Ya, no es lo que gracias. te corresponde. Ya. Es el residuo de tus pensamientos y de tus actos pasados.